Kardom. Sing Biri YouTube channel kelang rat kedo-an atum aphan, nanglitum aphan kardom pajirlo. Kardom. To jasemet laso video nanglitum along kevan abangke neli YouTube apirthe along hedi hirjir kevan cheng lake bang ahirjir si kacho-endun. Ahirjir amen abangke Mone Karli Arni. Bang along cho-endun chot ahirjir pensi neli non an neli 6K subscribers an ledun bomlo. Lapen neli chematha damlo. Laso ahirjir pensi neli kachingthur-ilo pusi neli chematha damlo. Kachingthur jasemet, kachingthur pu pudam abangke neli laso bang along cho-endun chot ahirjir pensi neli non an la-an kevan bomlo. Lata kelanglo, lapen isi abangke nanglitum ahirjume lapen nanglitum nangka-support tengne det pen apotlo pusi neli chematha damlo. Lasi lapen adunthu abangke lalo, neli ahirjir kave pen le lason bang ahirjir kacho-endun lapu ta kali. Neli ha 2017 along pen ta neli la hirjir nathu abangke neli ning hang-o. 2017 chot ta ke neli ke la class 2 bom ahut, school dam bom ahut setame la buhi along hedi neli dokthap-o titi. Lasi neli chemathalo, mo arni si ali doji ma laho, mate mo arni si laso tok pen setame mo arni si pangrum longji ma laho pu ta neli chematha do. Amatsi neli hala pen setame vangbom vangbom lapu nangchepangrum bom. Ahirjir abangke do setame neli methang ahirjir abangke neli pangcheng-i-i detsi bang ahirjir si neli cho-endun. Lasi hala ketok atum, ketok abang aphan setame ne neli ning chingsam-olo. Athe neli kachohang lapu ta kali. Neli hirjir ning dok-o amatsi hirjir arjubom, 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 arjubomlo. Amat laso hirjir theklok mate arjulong poplo. Lapen laso hirjir pen apot ekdom mane di ning abang hedi ingsam dop lasonlo. Amatsi neli cover dundet. Lasi lapen ajoksi neli hirjir anathu chingthur ponbom nalo.